President William Ruto nĩwakũlya mũvĩa wa ũsesei kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwatũmanw'a nyũmbanĩ sya ũthaithi kavindanĩ kala ene nthĩ mavikĩte kũthaitha. Aineena kavindanĩ kala ũvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PEFA kĩsionĩ kya Gikomba, kauntinĩ ya Nairobi, President Ruto nĩwenda ateti kũveta siasa syoo makanisanĩ. Aiweta kanisa ti vandũ va kũete ũmena na ithokoo. Ũneeni wa President wĩũka kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kũvithũkĩwa e kanisanĩ kĩsionĩ kya Othaya, kauntinĩ ya Nyeri mwaka mweũ. Ena maũvoo. President William Ruto aineenea kanisanĩ wa PEFA to All Nations kĩsionĩ kya Gikomba, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwakũlya mũvĩa wa ũsesei kũĩkĩĩthya kana syĩko sya kũvithũkĩwa kwa amwe ma atongoi kana ene nthĩ kavindanĩ kala matambũka makanisanĩ nĩsyathela na kũtumany'a mũuo. President aiweta kana nyũmba sya ũthaithi ta syaĩlĩte kũnewa ndaĩa. All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa hivyo tushirikiane hivyo pamoja. President Ruto nĩwakũlya ateti kũvetanga maũndũ ma siasa makanisanĩ, na vandũ vake maimantha iwanza sya kũtwaĩsya mbũmbano syoo, na vala waweta kana ateti ta maĩlĩte kũtwaĩsya siasa syĩ na mũuo. Madhabahu ni mahali pa heshima. Kanisani ni mahali pa heshima. Mimi nataka tuulizane sisi wote tukiwa Wakenya. Sisi wote tukiwa Wakenya. Siasa tunaweza kufanya, uongozi tunaweza kutafuta, lakini mahali pa Mungu, pale kwa madhabahu, kanisani, ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. And all of us, irrespective of who we are, irrespective of what we believe in, we must respect the place of God. President William Ruto nĩwaumbũla kana silikalĩ nene nĩkũminũkĩlya ĩseso ya kũthesya ũsĩ wa Nairobi, na vala kũvikĩa yu kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa yĩana kya ũsĩ ũsu nĩkĩvikĩte na kũthew'a, ũndũ ũla ũtetheesye kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. I did promise the residents of this city that we are going to clean up the rivers in this city. As I talk to you today, we are already almost 40% in cleaning up Nairobi River. I am focused. Mimi niliwaeleza ya kwamba kufikia tarehe 15 Januari mwaka ujao, tutakuwa tumekamilisha kusafisha Nairobi River kutoka kule Kiambu mpaka mwisho. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya sewage. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya taka, na tutakuwa tumepanua ile river, tuhakikishe ya kwamba Nairobi inakuwa mahali pasafi. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ.